Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom. Selamat hari Minggu madihida salhutna. Jamu amang inang andorang sota mulai acara parmingguata di Madogoton tapasada marwata martang yang nahohum maita. Amin. Tapuji matuhata mari titi buku ND nomor 257 ayat 1:2.
mari tehite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tot di perbadia, na tunumop langit dohot tano. Amin. Aina mangolu dohatani debata, jala margogo mangula, jala tu majom sian sandok podang sidua baba, jala manorusi doi rasi-rasa disirang hosa dohot todi, akaring-ring pe dohot uto, jala panguhum doi di paroahon dohot di pikiran ni roha. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, sai togu-togu jala rajai marohanami, mari tehite tondimi, asa olo hami manangihon dohot manjalo hatam, sai pahot mahatam di bagasan rohanami, asa lambim baru jala lamba dia rohanami, sai urupima, asa lama raposan hami tu anakmu, Tuhan Yesus Kristus, asa jupang hami hangoluan saleleng ni leleng na. Amin. Huriani tuhata, tangiok kamu ma pati, ni debata ima pati patuluhon dot lahapatana, pati patuluhon. Dang jadi dohono ni gowarni debata, yang go suture dalanna, ay hona uhumna dosogut, akan namar sineang di gowarna. Dia dola patani, oddo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-ujaran naroha, mana mangasih marhite-hite gowarni debata, ay dina tarsosa dohot di tangiang, dohot di puji-pujian do si dohnon gowarni debata, atong rak mangidogugu mahita tutuhata debata, lahau mangulaon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaon na khobar tu patik mi. Amin.
tatopo ti madosata nagodangi diadopan itu hatta martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala ama parasi roha dang lomom roham maida hamateani pardosa mula mas nian parjahati tumadikon dalanna asa mangolu ibana ido dipangido roham alani i humbahin dipangido hami sai sudati matoru-torum asa una mangonai betu hami sai sesa dos sude dosa nami asa mangolu hami di bagasan asini roham sai pargogoi mahami asa margogo hami marite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringo tuha sasani dosa. Munsat pe akadolo jala umutal akarobean. Alai anggo parasini rohaku. Naso tupa musat siako. Jala pada ni hadamayaku. Naso tupa humordit. Ninna Jahoba siasiho. Hasang hapon madi debata na digijang. Hata di debata nagabi turpu epistelta di minggu pawaluon dung Trinitatis. Ima natar surat di 2 Korintus 10 tolu mamuka sian ayat 5 sahat rodi ayat 10 tolu tajaha mamarsikat sori ayat 10 tolu rap menjahat samaita. Ujuni hamu madirimuna manang na di bagasa na porseaon hamu sulukit hamu madirimuna naso ditada hamu do dirimuna paboa nong Yesus Kristus di bagasan hamu ai ia soi sandok naso tau do hamu alai diri rohaku tadaun munado dang naso tau hami alai martangiang do hami tu debata asa unang diulah hamu agiah ahan naroha dada asa hami idaon na tau naing hamu mangulaon na denggan dipangido roha nami
nang pe songon naso tau hami idaon. Aidang adong gogonami mangalo hasitongani, sadok makokop hasitongan ido. Ai las dorohan nami hamu margogo nang pegale hami laos hondo tangyang nami nang gabe togu rohamuna. Dibaini husurat songoni, dinaholang dope ahu, asa unang posi pampenaku, dungro ahu, marguru tuhuaso, nanilehon di Tuhan itu au, lao pauliulihon, dada manigai. Onpe ale akadongan say las marohamuna say olo hamahamu patuguhon jala apoan sada mapikiran muna radoti hamu madamei asa didongani debata parholong rohat jala pardamei hamu. Masih tabian mahamu marhite-hite umman nabadia, nama nongos kami Tuhamu saluhut akan nabadia. Say didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot olong ni rohani debata, dohot parsaroni toti perbadia mahamu saluhutna, ima sahatna, martua do akana tumangion atani debata, jalana upyopsa, amin. Taha tidak ko maha porseatai, sangonahina tidak ko nidongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mando. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, ima na tinimuni si Maria, nagabe-gabe siat tondi perbadia, andorang soha bubuan, ido tuhatta, natumona bernit, di pahumanan silatus, nama tetar paja do ibana diau pinar silang, na tuat dubanu turu dunggi tanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahu tu siamun di bata Jahoba, amanai pargogo na soha dosani, di sima ibana pai mulak sogo tutanoon, mahu malak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi perbadia,
Jala adong sada huria nabadia, huria atau pani alak Kristen akan nabadia. Dohot dia sesani dosa, dohot dia ta ina mandok, mulak mangulu dos sogut daging ni halak nong mate. Dohot yang huluan nasora sudah. Amin.
Horas Madihita Saluhutna. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 30 Juli 2020. Pertanyaan wek, Rabu 2 Agustus 2020 pukul 10 siang wek Rawasari Cempaka Putih. Di Bagasni keluarga Sahat Marpaung Boru Silalahi, Jalan Cempaka Putih Timur 6, nomor 10 Cempaka Putih. Kamis 3 Agustus 2020 pukul 10 siang Sada. Cipinang di Bagasni keluarga Nyonya F. Gultom Boru Panggabian, Jalan Keramat Kosambi 2 nomor 3 Cipinang. 2. Kayu Putih Kapling Polri. Di Bagasni keluarga Nyonya Siburian Boru Huta Barat. Jalan Kayu Putih 8 nomor 24 Kayu Putih. 3. Pisangan Gading Raya. Di Bagasni keluarga Sidauruk Orita Boru Nai Baho, Jalan Gading Raya Sada, nomor 04, RT 010, RW 014, Pisangan Timur, tempat pertanyaan di ruang Timoteus. Padidion Nabadia, Minggu 6 Agustus 2020 di Parmingguon pukul 10 WIB. Patupau ni Huriata do Padidion Nabadia tu poso-poso, ruas ni Huriata nanaing mabuat dakdanaki lao majalo Padidion Nabadia, asa Roma madaftar huhut marguru hari Jumat 4 Agustus 2020 pukul 16.30 WIB. Jala dibuan ma surat pengantar sian situa wik, akte kelahiran dohot kartu keluarga Huria. Fellowship Remaja, Sabtu 5 Agustus 2020 masuk pukul 10 WIB, maringana di ruang Timoteus HKBP Rawamangun, di Patupado Fellowship Remaja HKBP Rawamangun, Remaja HKBP Rawamangun dohot pendamping niudang asaban dohoti fellowship. Seminar nasional dan lonceng pemberian beasiswa, Jumat 4 Agustus 2020 pukul 10.4 WIB, maringana di gereja seksi pendidikan Dewan Diakoni Rapdohot Komisi Beasiswa Patupa Seminar Nasional, jala sekaligus lonceng pasahat beasiswa dohot tema From Zero to Hero, kisah inspiratif, meraih cita cemerlang, narasumber Raja Bane Manalu, staf khusus Menteri Hukum dan HAM, Nixon LP Napitupulu, Direktur Utama Bank BTN, undangan terbuka untuk umum. Donor darah, Minggu 10 Agustus 2020 pukul 10 sampai selesai, Seksi Kesehatan Diakonia HKBP Rawamangun Rap Dohot PMI DKI Jakarta, Patupa donor darah maringanan di ruang Lukas Dohot Timoteus. Pendaftaran CD reguler 2020 1 2024, pendaftaran reguler pelajar CD sadarion ditutup ma jala Patupa utama ibadah pamuhai Rap Dohot Natoras Manang Wali di hari Jumat 4 Agustus 2020 masuk pukul 10 WIB di gereja Akka pelajar CD Dohot Natoras Riama Madohoti Ibadai. Peresmian Huria Nagok HKBP Kedaung, Minggu sadari on 30 Juli 2020 pukul sia WIB di Patupado Pesta Peresmian Huria Nagok HKBP Kedaung, Resort Salebaran, Distrik 21 Banten,
Banten. Padita Resort HKBP Rawamangun, Pendeta Banner Siburian MTH, Ketua Dewan Marturia, Situa Fernando Sihobing, Dohot Ketua Seksi Sending, Situa Las Maria Boru Sirait, Parsidohot do di pesta peresmian Huriai, Gabe utusan Sian Huriatta HKBP Rawamangun. Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Rabu 1 Kamis tanggal 1 tanggal 10 Oktober 2020 tolu maringanan di Grand Forest Hotel Bogor patu paon ma Sinode HKBP Distrik Walu Jakarta. Padita Resort, Padita Bandar Siburian MTH, Situa Insinyur Juniper Panjaitan, mewakili Situa Dohot Insinyur James Arifin Sianipar, mewakili Ruas Madohoti Sindodei, Gabe utusan Sian Huriatta HKBP Rawamangun. Rapat Pendeta HKBP Distrik Walu Jakarta. Hari Kamis 1 Jumat tanggal 10 Oktober 2020 tolu maringanan di Grand Forest Hotel Bogor di Patupado rapot Padita se HKBP Distrik Walu Jakarta. Sude Padita HKBP Rawamangun Madohoti rapoti. Ruas Nataba. Keluarga Nyonya Henry MH Siburian SE, Jane Tinur Caroline Tambunan SE, Rapdohot tolu halak yanak kondasida, Rosian Gereja Metodis Indonesia, Jemaat Kasih Karunia Medan. Alamat Jalan Bambu Apus Raya nomor 70 Walu, Kapling Pondok Bambu, Duren Sawit, Jakarta Timur, Wek Duren Sawit. Keluarga Ferry Gustaf Taruli Panggabean, Karyani Sihol Marito Nainggolan, Rapdohot Sahalak Yanak Konasida, Rosian HKBP Pantai Galilea Resort Sibolga Kota. Alamat Jakarta Gardens City Cluster Sinoma A 1722 Cakung Jakarta Timur, Wek Penggilingan. Keluarga Erwin Romasi TB Pasaribu, Via Ivana Boru Manurung, Rapdot Sahalak Yanak Konnasida, Rosian HKBP Resort Lai Hole Dairi. Alamat Jalan Nanas nomor 35B, RT 01 RW 02, Utan Kayu Selatan, Jakarta Timur, Wek Utan Kayu Kayu Manis. Tuhatama nama masu-masu nasida, gabe ruas nama ngolu di tonga-tongata tarlungobi di jolo ni tuhatta. Tikting nanaing marbagas, tikting parjolo, naing majalo pasu-pasu parbagaso ma Timoti Sitong Marulam Sitorus, ruas ni HKBP Rawamangun, Wek Kayu Putih Kapling Polri, anak Niamata Junggu Harunguan Sitorus, Tubuni Inata Ria Minar Borusi Hotang, Dohot Orwana, Angela Robeka Tiur Marina Sitauli Boru Tagalung, ruas ni HKBP Resort Menteng Jakarta Boru Niamata Jimmy Born Hutagalung, Tubuni Inata Situa Novida Krishelda Boru Simajutak, Pamasu-masuon hari Sabtu 12 Agustus 2020 tolu di Gereja HKBP Resort Menteng Jakarta. Tikting paduahon, naing majalo pasu-pasu parbagaso ma David Hamonangan Pengaribuan, ruas ni HKBP Rawamangun, Wek Pulau Mas, Kapung Baru, anak Niamata
manuasa pangaribuan nahinan, tubuh ni inata Herlina boru hutahayan, dohot oroana, Suryani kencana si hombing, ruas ni HKBP Rawamangun, wek penggilingan, boru niamata, mahidin si hombing nahinan, tubuh inata Nurli boru sigiro, pamasumasuon hari Sabtu 5 Agustus 2023 pukul siawib di gereja HKBP Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu parsarifeon dasida, gabi parsarifeon dadingkan di tonga-tongata talumbobi di joloni tuhatta. Ruas namoding sada. Nah di hari Kamis 27 Juli 2023 nungaju molobodik sahalak ina mentia boru sitorus umur 81 tahun tinading ni amata mangara naiborhu nahinan alamat Rawamangun Muka Selatan Pitu nomor 30 Jakarta Timur wek pisangas sada tu udian hari Sabtu 20 Juli 2023 di TPU Menteng Pulo. 2. Nah di hari Kamis 27 Juli 2023 nungaju molomodik sahalak ina Enni Rotua Elfrida boru Simatupang umur 50 tahun hinabaluhon ni amata Dodi Suryanto alamat Jalan Melati Tolu nomor 15 RT 01 RW 05 Cakung Jakarta Timur wek penggilingan tuudian hari Jumat 20 Juli 2023 di TPU Pondok Rangon Tolu. Nah di hari Kamis 27 Juli 2023 nungaju bolo bodik sahalak ina Helmina boru Simamora umur 77 tahun tinading ni amata Tonggo Sianipar Nahinan alamat Komplek Dosen Ikip Blok 438 Jalan Jati Bening 2 Jati Kramat Bekasi wek Duren Sawit tuudian hari Jumat 20 Juli 2023 di TPU Pondok Kelapa. Tuhatama na mga lehon gogo dohot pangapulion di keluarga nama si taononi. Pilihan dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting nok pinarada ni tuhatta huriata di pasu-pasu di Batama aka barita masa dohot ulaun aka si patapauta bain sangap di guarna. Songonima tikting di huriata minggu sadarion mauliate.
Tapasada rohata martang yang mahita. Damini debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu marihita saluhutna. Damang dainang di mingguta sadarion di 30 Juli 2020 tolu hatani debata nalaho parsauli honota imasian sada Musa 20 walu ayat 10 rodi 22 hujahama dihita. Alai borhaddo anggo si Jakob sian Berseba lahotu Haran. Jadi tolhas ma ibana tu sada parbornginan, gabe marborngin ibana disi, ainunga mate mataniari, dungi dipabuat ma akabatu nadisi, bahen halang ni uluna, las modom ibana disi. Dungi marnipi ma ibana, di ida masada tangga, na pinagohan tutano tolhas rodi langit ia ujungna. Jadi ida ma, sai marnaik mijur siani aka suru-suruan di debata. Jongjong digijangna anggo Jahoba, jalaninna do. Ahu do Jahoba debatani opum si Abraham, dohot debatani si Ishak, iatano pinodoman mon, lehonok kumatuho, dohot tu pinoparmu. Jala sobokon orbuk ni tanoon, sogot torop ni pinoparmu. Jala akar rarat mahamu tuhasudutan, dohot tu habisaran, dohot tu utara, dohot tu dangsina, jala dapotan pasu-pasu sogot, nasa marga na di tanoon, marhite-hite hodo pinoparmi. Ida ma, sai dong anakku jala ramotaku doho, manang tu dia peho mangalaka, jala togihonokku doho, mulak tu tanoon. Aidang tadi konokku ho, da jolo sahat hubahen nahu parbagai tuho. Dungi tarsunggul masih Jakob sian namodomi, jadi di dokma, inganan ni Jahoba do okape sopa motoaku. Jadi mabiar ma ibana ninna ma, nasokal si tutudo ingananon, dang tarbahe so on bagas ni debata, jalababa ni pitu ni langit. Dungi hehe masih Jakob, sogot manogot nai, dibuat mabatu, pinar halang ulu nai, jala dipajongjong bahen partinadaan, jala diusehon miak tu gijangna. Dungi dibahem maguarni inganani Betel, bagas ni debata, lusdo goarni hutai yanggo na sailaon. Dungi marbaga-baga ma si Jakob ninna do. Molo didongani jala diramoti debata au di dalan nahu dalanion. Jala dilehot diau sagu-sagu si panganon. Dohot ulos si parulosonon. Jala marsonang-sonang au mulak ditogihon tu bagas ni damang, sai Jahoba ma debataku. Jala batu nahu pajongjong on, bahen partinadaan, ima gabe bagas ni debata, jala sude nanile hommu tuau, par sapuluokku mai tuho, disido sahatna. Di bagasam mingguon, di paborhat dohita marhite topik minggu,
padonganion dohot pangaramotion ni debata, atau dalam bahasa Indonesianya Allah yang menyertai dan melindungi. Damang dainang nahuhaholongi di bagasa Yesus Kristus, rasi pata tarhalongang dorohatta boha debata marholong ni roha tuhita jolma. Jala molota paroha hodo boha pamiliton, boha debata mempersiapon sasahalak laho patuluson akasakap manang misi ni debata marhite pamiliton nai sipata molo suha ni rohata, molo suha ni pikiran, olo do sipata kenapa bisa begitu Tuhan? Alaniaha Tuhan, sipata hita mardok di bagasan nguluta. Jala di bagasa turpukon tabereng masa sitongna, sian guarnai pesa sitongna, nunga guarna roa sasitongna, na adong di diri ni si Jakob. Sasitongna sia guarnai pe nunga taboto ia si Jakob lapatanna pangototoi. Jadi Holland guarnai pe sasitongna, ketika kita mendengar nama Yakob, pasti kita mendengar bahwa dia ini adalah seorang pembohong. Boasa dan hahanai, yaitu yang bernama Esau. Boasa iko si Jakob na pangatotoyon nagabe ditodo debata, nagabe sada ulaon nama saibalga patuduhon misi ni debata marhite si Jakob. Jala tabereng do. Nama Yakob ini akan menjadi nama yang besar bagi orang percaya kepada Tuhan. Setiap kali orang-orang Israel berdoa, selalu mereka berdoa atas nama Allah daripada Abraham, Ishak dan Yakub. Alai dohonotama. Songon pangulusnya logo do pamiliton ni debata taringotu pasahaton misina manang tuise. Naso tardodo ni rohatta nang pikirata molo nunga ditodo debata dohonotama dang hola jol manatakang. Alai siap batuope boy do bawa ni debata nalaho pasahaton misini debata. Jadi sasitongna di bagasa turpukot taida, boha sasitongna si Jakob seorang buronan, seorang gelandangan yang penuh dengan konflik, yang penuh dengan pertentangan dalam kehidupannya. Ala nunga takas dang jelas be masa depanna. Nunga dalam marabahaya ibana. Jala nunga sude mangalele ibana ala ulaun na pinatupani ibana. Ima manako pasu-pasu nasian damangna namargoar si Isaki. Dia telah mencuri berkat yang telah disediakan oleh ayahnya, yaitu Ishak, melalui Ribka, bersama dengan Ribka. Jadi dilelema ibana di bagasa turpukon, jaladung dilele ibana di bagasa turpukon, borhatma ibana tuharan ima hutani tulangna ima namargoar tulang si Laban, paman Laban. Dia pergi ke rumah tulangnya, ke rumah pamannya yang bernama paman Laban. Allah tangadong behasoa di bagasan ibana, ala nunga masay godang na mga lele ibana, dohot amongna, dohot hahanay si Esau. Kasi tongna, mula tabereng do, adorang semuba si Jakob, marhite nagati guarna ano nagabe Israel. Sebenarnya Yakob ini adalah penuh dengan konflik. Selain dia adalah pembohong, alay sa si tongna, bodi tabereng anon, selain dia berkonflik dohot hahana nang dohot amongna, alay tabereng ano di manang kejadian 20 sia, tong do ibana boha marsoal dohot tulang nai, dohot tulang silabani. Dia juga berkonflik dengan tulangnya. Dia juga berkonflik dengan
istrinya Rahel. Ada dua istrinya yaitu Rahel dan Lea. Dan Lea inilah yang digantikan oleh pamannya. Jadi dipangido si Jakob asa sasitongna si Rahel do dipangido ibana alai gabe digatihon tulang naima si Lea. Jalamar soal do imana musai dohot aka 12 anak nai. Dia juga bersoal dengan anak-anaknya yang ke-12 itu. Dan bahkan di naparpudi sahali ada orang sogati goarna sian si Jakob gabe Israel. Marsoal do ibana di topi ni aek zabok. Imana marhite maralo ibana dohot debata. Jala saborngin na holom marbada siranggut ibana dohot debata. Jala tonana tu debata. Molo so di pasu-pasu ho au Tuhan. Na so paluauku ho dungi dipukul debatama si majojakni si Jakob. Jadi dung dipukul si majojakni si Jakob gabe di doko debatama. Nunga mona ko maralohon au jalan waing gatioku magoarmu sian si Jakob gabe si Israel. Dan bahkan amang inang luar biasa dosa sitongna, bohasa sitongna si Hosea menggambarkan kenakalan daripada si Jakob on. Jala molo tabereng doan non dipanurirang Hosea di Hosea 12 ayat toli di gobarhon. Bahkan sasitongna di bortian nidainang pe si Jakob doho si Esaon di gobarhon sasitongna ditiki di bagasa bortianido pe si Jakob doho si Esau sasitongna si Jakob nunga marbadai nunga berusaha ibana nalaho mabuat songon si hahaan songo sianggian ibana nalaho mabuat ibana gabe si haha. Luar biasa. Dalam kandungan pun dia sudah berusaha mengambil hak kesulungan daripada Esau. Sehingga ini menjadi sebuah yang aneh mungkin menurut kita. Alai dipatu pade batado ibana gabe sada misi yang lebih luar biasa. Bahkan namanya akan disebut sebagai nama pewaris daripada bangsa Israel. Sebagai penerima perjanjian daripada Allah di dalam kehidupan kita. Alai nang pesongoni dang boy dohonota boasa sonon alai songon pangulus nia logo manang tu dia debata manodo mamilit ise nagabe susiruonna pasahaton misi ni debata ido nalaho tongoson ni debata. Amang inang molo di bagasa tikion ujutar podom si Jakob di bagasan nipinido ibana marnida sada tangga siatano sahatu banua gijang jala di sima tarida debata patuduhod dirinya dala di bagasan di pasahat debata bagabagana marhite nipina. Dalam mimpi ini Yakub menerima visi yang begitu besar daripada Allah. Sehingga visi itu diamini oleh Yakub dan ini kita rasakan sampai sekarang ini. Mungkin di bagasa partikion bohado hita mangalapati nipi molo marnipi hita. Alai amang inang di partikian na parpudion mungkin dang masa be mangalapati artini nipi dung lamporsea hita tu debata. Jadi somal doni begeti kidak dana kiba molo ganup dungo iba olor sipata akka ama natakangi akka ama naikudei sai didokdo nakin nipi manggihin nipi kunakin hubereng nakin ulok ahado kode-kode ni ulokon ni namanon nakin marni piau hubereng bodat ina bodat do tehe bodat. Jadi adong dojol masih patah amang inang hea mahami songoni akan aposo sude molo dirokon bodat ahado mungkin kita katakan 23 ulok ahado 35 ina halak nabagak ahado memang dak boto tolu 4
Wanita jadi-jadian ini aha mulai huwoto do opak pitu. Olah ni mah huwoto. Jadi ya. Jadi terkadang cara Tuhan menyampaikan visinya kepada setiap orang-orang ini memang berbeda. Adong do visi ni debata nataida jot di bagasa bibel taon ima marhite si Yusuf naboi manapsirhon mimpi. Adong do marhite si Joseph imanunga di marnipi ibana taringo tu haroroni si paluai alai nang dihita nuengon godang do pisi ni debata na laho pasahaton na tu hita asa marhite pisi na pasahaton ni debata tu hita. Gabe pasu-pasu saluhutna pardalanan ingoluta. Mungkin olo di patongok kita marhite tamolo taparohaho di bagasa parnguluata olo do sipata hita dina marsa keluarga sada boru-boru sudena akabawa sude. Ada visi Tuhan, ada rencana Tuhan. Kalau mungkin kita melihat seperti itu, mungkin ada semua laki-laki anakonna. Mungkin ada semua anaknya perempuan. Mungkin visi Tuhan kepada dia di tempat ton ibana di pelosok-pelosok di Papua, manang di daerah atau bahkan di bagasa tonga-tongan ya kaulauta olodo hamu amang inang songo sahalak pegawai manang pengusaha olodo hamu ikom mangolu hamu di tonga-tongan yaka naso porsea tu debata alai di podo debata do hamu laho patuduhon misi Allah melalui amang dan inang, melalui setiap pekerjaan yang telah Tuhan panggil, yang Tuhan berikan kepada amang inang seluruhnya. Amang inang nahuaholongi di bagasa Yesus. Taingot ma, Tuhan memanggil, Tuhan mempersiapkan dengan jalan Allah atau dengan maksud Allah, tetapi ada misi Allah untuk disempurnakan dalam setiap tugas pelayanan dan panggilan kita. Secara khusus di minggu pukul onomon, kudang dorison aka amanami inanami inang tumua. Adong dorison amang inang naung sahalakna tinggal di Jabu. Adong dora. Adong dorison dung di pasikolahon nakadak danaki magodang manasida marhasohota manasida tinggal manasida padua-dua dijabui dang adong be dak danaki bah kapahupuna mungkin dang adong be di Jakarta manang di Indonesia atau bahkan di luar negeri sude yanakonna bahkan dohonom ma dang marboru dang marianakon nasida sipata olo de suku-suku rohata molo adong sahalak na tua-tua dang adong nama dongan ibana di Jabu, bohado amangi, bohado inangi, molo dihadihau ni bana. Mau liate molo adong baby sister ta pangurupita di bagasta. Jalolo do sipata hita madoko di bagasan panguluata, bohado sasitong na akadongata na malialii, na soadong among na soadong inong na di bagasa panguluanon. Ya ada huparohahos sada TikTok scroll TikTok ni bereng ma di si peak dak danak songoni adong na tangis adong na modom hola ni parohahod dak danakon tangis modom marmeam sini di panti asuhan di bay soni madetuk ate-ate ma bereng bohado sasitong na dak danakon haduan isedo pagudang-gudakon akadak danakok kaduan bohado nasida haduan molonunga magodang nasida ise do among na ise do na mangalehon parsikolaan ise do na mangaleho si panganon si inumo tu nasida boy do suku-sukur rohani halak jolma na pujung ala ni soadong madongani bahkan mungkin pujung ibana ala ni hamatean manang pujung ibana di Portibion, nang godang donganna di hasianganon, godang ale-alena, marianakon, marboru dope ibana, alai pakilalaanna, songon nunga pujung, ala soadong be di bagasan hasianganon, todong ale-alena, na naso parohahon ibana. Jadi boydo hita manginang di hamuak kayanakon, na di parserahan, tatap pamuaka na tua-tua toba. Lunguna donasida.
hira tarpujung do pakilalan nasida, molo soadong barita ni akayanakon, molo songon nasomar telepon akayanakon, hirana lunguna do nasida, pujung di hilala nasida, hira nunga dang adong be donganna di hasianganon, molo soadong behita aka sudut na poso, nalaho mama kulingi nasida, nalaho manise nasida, sai jot do di dokon akan tua-tua ton, dakke peng munai, toho do yak kamanginang, dakke peng munai, alai hola saka bik kahata do, manukku barita nami akan atorasmu, nungah lobi-lobi, sian aka arta sihumisiki, napi nasahatmu Tuhami. Jadi ketika perasaan orang tua kita ini kita mengerti, berarti kita sedang menerisik bagaimana Allah menyertai setiap perjalanan kehidupan kita. Songoni masa sitongna biar ni rohatta, songoni dosa sitongna biar ni rohani si Jakopon. Ainunga dilele ibana danga dong bedonganna, lari ibana siap bagas ni damang, ala nunga manako pasu-pasu ibana, songon nasoadong be madongani ibana, ikol lari ibana, gabe tarpodom ibana disi. Alai taida naki di bagasa turpukon, takas do di pasahat debata, songo dia pangaramotionna, tu si Jakob. Bagaimana Allah menjanjikan bahwa Yakob itu akan ditemani, akan diberkati oleh Tuhan. Saunido hapor siap tamang inang. Dihamu akan tua-tuaku, dihamu akan na pujung alani aka tinadikon ni jolmaon alani aka dosata mungkin. Dihamu aka anggiku namaliali naswadong among na naswadong inong na. Boido ditadikon keluarga hita marhite hamatean. Boido dang maramong dang marhino kita ala sohinalomoho kita. Boido pujung tahilala nang rame hita ala dang dihalomohon akadongata hita. Alai marhite turpukon. Sai nadongan ni debatado hita. Amin. Unang adong be nabimbang disi. Jangan ada orang yang bimbang mengatakan hola mangameho gogo, alai mula kan nosia nodang tabotobe. Apa ya yang harus kulakukan Tuhan? Jadi kalau kita melihat amang inang, kalau kita melihat bagaimana Tuhan menyertai kita dan mungkin nunga gudang di son, mungkin dohonokuma adong do bata tebak langsung tu Jakarton, ya gudang do bata tebak langsung BTL, bata tebang langsung, nasopola marsikola, lau mahuamong siap belawan. Sahak ma di Tanjung Priuk. Bahkan adong akan itu aku marcerita madok. Tang adong pola di lehom manangaha. Manako manoko masuk menuruk-nuruk. Menuruk-nuruk manang di dia penok-koloko di kapali. Dung turun ano di dok Tanjung Priuk. Baturuk ko inna. Godang do di son na memang dohonom ma na maliali na somaramong no somarhinong bahkan dohonom ma ditadikon akapoparana ibana alani sahit alani hapogoson bahkan alani hatakangon alai taida ma di bagasa tikyon nunga godang bena sukses halak na ditadikon ni hasianganon nunga godang bena sukses aka anak ni aka na dohonom ma na somarama na somarina nunga godang bena sukses parnguluan niya kajolma na merasa dirinya ditanggalkan oleh dunia ini karena perasaannya adalah dia ini tidak sempurna. Mungkin nah humurang ibana. Jadi moloh ingat tik tidak dana kau tik SMP. Amang inang ala sekolah au di tempat ni halakion kebetulan godang halakion di Sidamanik hampir mirip dohot dang sude halak Batak nang pe daerah Simalungun. Si pata ala ni takang ni akka dongan ni bon olo dotong di dol toki basia pudi ni ba. Tok ina sone. Baru bah isi do ini ngon. Ay isi do ini ngon. Ala iba songon na alim dotong iba. Dang pola takang iba dada. Jadi saya olo de di padol tok iba. Baru di dol tok soni mula kan no soni kan. Ala dang mangalo iba. Olo soni mula kiba. Dijo hebeng mi hinna. Tadok kepekku ni kon. Dijo hebeng mi ni kon. Sampai di rogo saku ni bon dapok manon. Bah
Dang barani ba mangalo si patakan, ala kita tinggal di daerah orang-orang Jawa dulu waktu itu. Apa reunion mahami, reunion lah kita SMP. Apa ibereng mah, anggona sida tong, apa kerjamu John? Nah, ya aku kerjaku pendeta. Oh iya ya, pendeta ya. Nah, apa mula karejo mina mamuti tes. Karejo mina, airang adong maparapar doina. Si patah amang inang, olo dohita merasa menek, merasa pujung, alai ikut tahasabab podo, ikut tadok do di bagas sapar nguluaton, molo pujung pe pakilala atta alani pangalahota, nang pe alana masa hita, ikut dohonota do, aku yakin bahwa Tuhan menyertai kehidupanku. Mungkin songo dia do Tuhan, parorot pardalanan ning uluku. Molo heado tatotson film Bodyguard from Beijing, ima film daripada Jackie Chan. Di sana digambarkan bahwa bagaimana ketatnya pengawasan daripada bodyguard itu terhadap seorang perempuan, anak daripada yang bosnya. Songoni ketatma penjagaan daripada bodyguard itu, bahkan sampai di bahen korungna asa manang tu dia manang ahape diulahon sahalak paropuanon di boto bodyguardna jala merasa dah nyaman paropuanon ala songoni ketat pengawasan ni bodyguard non. Molo boy jolma mengawasi, bahkan kita katakan 24 jam mengawasi kita, orang tua kita. Jika bisa suami mengawasi, jika bisa istri mengawasi suaminya, Pah di mana? Pah udah jam 12 Pah, kok lama pulang Pah? Karena lo si patasongoni, bahasa liling mulak. Lobi sianima pangaramotion, lobi sianima padonganion di debata, di bagasan parnguluata. Damang dainang, dung diramoti, dung dipasahat debata baga-bagana, tu si Jakob, jala si Jakob adong ma responna. Ketika Allah telah menyatakan bahwa Tuhan Allah akan menyertai, bahkan dikatakan melalui Yakob, bangsa ini akan menjadi bangsa yang besar dan keturunanmu akan seperti banyaknya, dikatakan bahwa seperti banyaknya tanah debu ini. Maka direspons si Jakob marhite di ayat 20 sada, dohot di ayat 22, ucahahom ma dihita. 20, 21, 22. Dungimar baga-baga masih Jakob, ninnado. Molo didongani jala diramoti debata au di dalan nahudalanion, jala dileho diau sagughagu si panganon, dohot ulos si parulosonon, jala marsonang-sonang au ditogihot tu bagas ni damang, naparjolo, sai Jahoba ma debataku. Napaduahon jala batu nahu pajong-jong on bahen partinadaan. Ima gabe bagas ni debata, napatuluhon jala sudena nilehom mutuau parsapuluoku mai tuho. Adong tolu baga-baga ni debata, adong tolu baga-baga ni si Jakob maradopod debata, molo nunga di pasaha debata nakin taringo tu pangaramotion, taringo tu pandonganion ni debata tu si Jakob, tolu mana ikon ulahonon ni si Jakob. Naparjolo sai Jahoba ma debataku. Ini adalah menjadi kredo pengakuan iman daripada si Jakob. Ainung ngatakas molo di leho debata saluhutna na pinar baga-bagana itu au iko Jahoba do si sombaoku di bagasan parnguluaku. Itu yang pertama. Yang kedua, jala batu nahu pajong-jongon bahen partinadaan ima gabe bagas ni debataku. Di natar podomi si Jakob disi paju pangimana rabdoho debata gabe didokon imana ma inganan Betel napar Betel artinya bagas ni debata nasai laun inganani guarna hus. Jadi
Inilah pergantian daripada nama. Bahwa dia menganggap bahwa itu adalah Betel, bahwa itu adalah Bagas Nidebata. Jadi molo taringot kita bahwa Bagas Nidebata kita katakan adalah Bagas Joro. Jalaboido tapa tolhas di bagasa parnguluata. Sasitongna Bagas Nidebaton. Ikut boido tabua di bagasa rohata. Ya Bagas Nidebata. Dang holan Bagas Joroon. Alai dohot do Bagas Nidebata. Todiku nang pamataku. Bahwa tubuhku ini adalah bagian daripada tubuh Kristus. Bait Allah. Dan juga kita mengatakan bahwa rumah kita pun bagian daripada bait daripada Allah. Allah molo memasuki bagas kita. Molo memasuki bagas kita. Saya takas dotang yang ta. Saya anggiat ma bagason gabe langgatan partangyangan. Saya anggiat ma bagason bagas nalaho manangihon hatam. Bagason gabe bagas pangalapan gogo. Jala pangalapan pasu-pasu dihita. Molo ganup mangojakon. Ganup mameak ke batu hita. Di bagas tabe. Boha. Molo nuengon di Jakarta. Dang sude mungkin boy hita. Partangyangan di bagasta. Alame mereng keadaan. Alai di hamu akamanginang. Nah di palehot debata tu hamu pasu-pasu. Boy hudul hitarap di bagasmu. Ukapamu bagasmu. Ingot tamu padamu tu debata. Molo dimasuki hamui. Di dohok kamu do. Bagason gabe bagas partangyangan. Alai tu akadong hata na mungkin. Na mangontrak dape. Na mungkin na suboy dope di si hudul rapak. Sotung gabe do kamu. Dang boy partangyangan di si. Alai molo soboy partangyangan akaruastai. Ikon partangyangan ni amangi, iko partangyangan ni inamai, iko partangyangan ni dana mai, sotung bulus rohata jabui somartodi, ala sohea hita patupahon aka partangyangan disi. Napatuluhon naparpudi, jala sude nanile hommu tuau, par sapulwoku mai tuho. Jala sude nanile hommu tuau, par sapulwoku mai tuho. Bohado hita HKBP mangalapati hata ni debaton. Olo dohamu mangalehos sada persapulu tu debata. Olo do hita mangalehos sada persapulu tu debata. Oh lo adong do na olo. Parwa kamu akatikting tai. Kudang do na mangalehos sada persapulu apa yang dia terima daripada Tuhan. Alai sasitong na. Sada persapulu pedang cukup sasitong na molo tapasaha tu debata. Bahkan sato ngape na adong dihamu dang cukup sasitong na molo dipasahat tamu tu debata. Alai nunga dipai baru debata be di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Ima marhite namate Yesus dihau pinarsilangi. Ima pelean nama say arga diadopan di debata. Alani i molo adong napasahat to pelean na sada parsapulu mau liate. Dang gabi sita ungut-ungutan ni. Moladong na mga lehos sada persatonga setengah dari apa yang dia miliki kepada Tuhan. Terima kasih. Tetapi yang jadi utama adalah rohana madok mauliate ido naurikot. Dilehok kamu pe sada persapulu satonga sian na adong pada potamu ganuk bulat tuhurion alai molo di bagasan roha ungut-unguti dang namargoari pelean alai manang sadia pe natapasahat tu debata. Molo roha madok mauliate ido pelean na khusus amin. Baru marpesta gotilok kita. Ido nari minggui marpesta gotilok kita. Boha las dorohata. Las alai unang adong digajang ni lasi adong di bagasa rohana. Alai amang inna. Molo pelas rohata marulupolo pita. Molo adong penahumurang. Ingot tamu. Pelean, pamujian, parsobaunido naurikot. Moladong penahumurang marhite akaulau tai keadaan na disi boha panortorta ay gudang do terlumo biak kamang inang lansia marungutungu. Ay mohado amang parpudi mahami manotor mulai jam 8 hami 1 jam. Sia isoda pe hamin na. Memang ala ni riko ni tabuni manortorma. Sasitong nang ngalas rohananyan pasahat tu pilihan nai. Ale ala ni tabuni manggoyangom matong.
Sasitongna pilihan nai, olop-olop nai, pamujian nai, ibadahnya itu udah pas kepada Tuhan. Alai, ya gimana pun kalau dang mangebas ya orang tabo, dang tabo mula karena moloso mangebas jo sahali. Ebas nai do sasitong nang utungu, dang na asing, dang pilihan nai, dang ibadah nai. Tetapi baiklah orang memberikan sesuai dengan kemurahan dan dia memberikan sukacita kepada Tuhan. Otik manang godang pasahat tamu tu debata jala ima roha na iyas mado mau liate las di rohata. Amin. Martangi yang mahita. Pinuji pinasangat maho Tuhan. Marhite pajuwommu, pangaramotiommu di si Jakob. Songonima pangaramotiommu di hami. Boido songon na pujuk kami putus asa. Boido songon na suadong maparohau kami alani dosa. Alani nunga ditadikon na tua-tua nami hami. Manang nunga ditadikon akka yanakon nami hami. Ubay sipata suadong madongani hami. Suadong nama bege alu-alu nami. Alai marhite hatam di bagasa tikyon. Sai na donganommu, sai na ramotammu dohami, songon pangaramotionmu tu si Jakob. Alani Tuhan, molo nunga diramoti ho hami, ajari hami Tuhan, maka tidakon Jehovah do debata nami, jala bagas nami, marhite pamatang, marhite bagas na adong di dia pe hami tinggal, iko bahenon nami i langgatan pertangyangan pamujiat Tuho, dohot pilihonon nami, nasa roha, nasa gogo, tua dopamu, songon nang mamasu-masu ho di ngolu nami. Tuhan Jehovah di bata mau liate mau pasatami Tuho, boy hami patupahon pesta gotilo di tonga-tonga ni huriam, sasulut nai sangap madigoarmu, jala pakyon ni huriam mai, laho pahebakon harajomu marhite aka pelayanan koinonia diakonia dohot marturia. Tatap maruas ni huriam naro di bagasa tikyon. Say apuli manasida molo marsak. Sapar gogoy manasida molo gale. Jow manasida mulak tudala ni hasitongan. Molo madaw-daw nasida. Tuhan Jehovah debata. Secara khusus di amanami dohot inanami ruas ni huriam namar sahid di dia nasida. Nuaing dirawat, sahitahan nasida Tuhan, bahkan olo dohami narona pungudison marsahit tami, alay dang pola hupabotoh kami tu dokter manang tu keluarga nami, sahitaha hami, hupopopami sahiti, alay napos dorohan hami Tuhan, adong huaso ditangiang, marhite si panganon si inumon, say malum ma akasahit ni akadongan nami na marsahit, Robert silalahi situa sahala panggabean, Nyonya si Regar boru si Topul, si Tua Julianus si Manjuntak, Nyonya Hasugian boru si Tukir, R.A. si Tanggang, Nurmala boru si Tohang, si Tua Mangapul, Raja Kukuk, dohot akka na marsahit di bagas nabe, nang leleng marsahit piak-piak nasida, hiramate somatene, ala ni pawatang na nunga gale nunga po piak di podoman, alay nang pesongoni Tuhan, sotung gabe gale haporsyaon nang portodion na nang peboy lam gale pamatang na ala ni sahiti alay say toktong magirgir iba na makirim tu debata dang hasyanganon ujung ni parnguluan niaka na porsea ikko tatatupon nami do ari nauli ari nadenggan rap dohot debata di surgo hasonangani oliate madiho Tuhan di bagasa Yesus Kristus martangia kami todopamu amin. Mari dehita huhut tapasahat peleata. Pangiring di
pergogoi maaf Darun jurnal kokoh di bain portirion Ajari yang meniru Tuhaku si pangolu Rikot naing kotoku Pasau ton ikiramu Hodo nama ngamulia Sai pargogoi maaf Baik, honaya topat jong-jong mahita Tatangnya koma peliata tuadopan di debata. Ali debata amanami na di banua kijang, hodo haroroani saluhut, sileho-lehon na denggat doho na saulibasa na mauliutus. Hopasahat tami masyan na nileho mi tuhami pelian nami tuho, sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti, asa hoparhasia kami pelianon pati bulhon harajomu, di tonga-tongan huriam doho di portibion. Buhai maruhanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni seleho-lehomi tuhami, asalam kirkir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua kijang, sai pinarbadia ma koarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongon, songon na di banua kijang. Leho ma tuhami sadarion, hanguluan siapari, sesa ma dosanami, songon panesanami, di dosan hidongan namar dosa tuhami, unang hami togiho tu pangujunan, palua ma hami sian pangago. Mulak mahamu jalo hamu ma pasu-pasu nasihat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasor homa damena tutodim.
damang dainang haha anggi na pinaribot na madohoti parmingguon di gereja nang marhite live streaming atas nama Padita Situa Multimedia Song Leader Pemusik Pasahaton. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.